ih hnoi aengx bieqc daaih gorngv diuh gu'jorngh gouv bun mbuo mienh muoz lomh nzoih muangx. Mienh gorngv loz-hnoi naaic, maaih i muoz sieqv. Lungh hnoi naaic la'buo lauh mv lauh aeqv, yaac oix mingh wuov jiex jiex maengx la'buo norm biauv-metc nor, maaih norm gemh nor, mingh naaic gaeqv jiou, mingh gaeqv biouv lo haaix nyanc. Haaix zanc la'buo mingh mv baac yaac nzuonx nziouv nyei lorqc. M'hnoi naaic se la'buo mingh gau aeqv, m'daaih mv jangx zuqc lungh huaang. Zinh nor deix mingh lorz jiou gaeqv jiou. M'hnoi naaic se maaih deix jiou sutv camv nyei, la'buo ndongc haaix nyei gaeqv, gaeqv mv nzengc. Gaeqv duqv yietc dorngx aqv, sau jienv jiex mv maengx bung yaac aengx maaih nyei. O, gengh haiz oix nyei, hnamv jienv gaeqv duqv jiou sutv camv nyei dorh jienv nzuonx nor. La'buo mingh sau gaeqv gau aeqv, yaac daaih jangx zuqc naaic kov loh lamh huaang aqv. Ninh nyei dorc cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei nziex, Win naaiv mbuo ziangh hnoi gaeqv gau jiou aeqv, mv jangx zuqc huaang. Naaiv mbuo oix zuqc nzuonx loh, a'hitv dangh huaang daaih aeqv, mangc mv buatc jauv nzuonx aqv nor. Ninh nziex gorngv, Zeiz mv maac. Naaiv mbuo nor deix gaeqv gau jiou naaiv yaac mv jangx zuqc nzuonx. Win naaiv zuqc horpc a'dangh zuqc nzuonx mv hingh aqv baac. Mv baac naaiv mbuo daaih gau taux haaix ndau nyanc niv aqv. Lorz mv buatc jauv nyei ov, naaiv zinh mangc mv buatc jauv haaix ndau nyei. Wuov mv duqv aqv, oix zuqc lorz ganh lorz jauv nzuonx aqv nor. I muoz sieqv daaih daaux gan jienv la'buo nyei loz-jauv naaic daaih lorz jienv jauv nzuonx. Ndongc haaix nyei sau jienv mingh lorz, lorz gau yaac lorz mv buatc loz-jauv nyei loh. Mv nzunc naaiv se lorz mv duqv jauv nzuonx aqv. La'buo hiuv duqv la'buo dorngc jauv nyei. Yie naaiv gemh nor deix jangh, gemh nyei nor deix ndo, gengh haiz lorz mv buatc jauv nzuonx naaiv nzauh jiex luv naaiv. Zoux gau yaac mbuo hnoi ndortv zorng aqv mbaa. Lungh aeqv, gunv huaangx gunv huaangx jienv mingh siepv nyei. Nzauh jiex luv naaiv hnangv nor deix zoux ngorc nor. Mv baac aeqv, oix zuqc manc-manc lorz, zimh gaax buatc mbuo nyei loz-jauv nor. Huaangx deix mv baac aeqv, manc-manc huaax jienv nzuonx yietc duqv nyei lorqc nor. I muoz sieqv daaih nor deix huaax lorz la'buo nyei loz-jauv, lorz ndongc haaix mv buatc nor. Zoux gau gengh se aav lamh deix nziaamx maiv mangc jienv ndau laaix lamh laaix lamh hnangv. La'buo sau jienv mingh gau aeqv, daaih bieqc zuqc nor gu'jorngh biauv mingh. Ninh dorc mangc jiex maengx buatc maaih norm biauv naaic faix nyei hnangv, hnangv yietc norm liuh dorn nor. Wuov naaic gu'nyuoz buov jienv douz njang nyei lorqc. Ninh dorc gorngv se mbuox ninh nziex, Aav, naaiv huaangx aqv, mbuo buatc mv maengx maaih norm biauv nor, naaic mbuo jiex mingh gan naaic mbuo tov, heuc la'buo bun mbuo bueix jiex muonz, njang ndorm mbuo daaih jiez sin daaih manc lorz jauv nzuonx nor. Ninh nziex gorngv, Nyungc se hnangv nor maah, naaiv mbuo hnangv nor zunv daaih mangc mv buatc lorz mv buatc jauv nzuonx nyei. Naaic yie zungv yaac haiz hnyouv sie nyei. Mbuo jiex mingh gan ninh mbuo tov biauv bueix, gan ninh mbuo tov hnaangx nyanc, mv zeiz haiz hnyouv sie haic aqv, mingh sau gau gemh aqv nor. La'buo i muoz sieqv gan jienv naaic jauv mingh, hungx jienv nor biauv naaic mingh loh. Mingh taux naaic buatc maaih nduqc dauh gux. Dauh gux se gox nzengc aqv. Jaic gorx-lorngx qorngx nyei mba'zorng nyorqv nyorqv wuov. Ov, la'buo deix i muoz sieqv naaic gorngv se, Gux aac, naaiv yie mbuo daaih gau mv ndau gemh huaang haic, lorz mv buatc jauv nzuonx nyei aqv. Yie mbuo a'gan gux tov bueix muonz naaiv, njang hnoi yie mbuo mangc daaih nzuonx nor nor. Dauh gux gorngv, Duqv maah! Yie sieqv mbuo haaix ndau haih dorngc jauv taux naaiv daaih nor. Da'sieqv gorngv, O, yie mbuo mingh lorz ga'jou. Gaeqv ga'jou aeqv, sau jienv daaih gau mv baac duqv haih dorngc taux mv ndau daaih. Lorz mv buatc jauv nzuonx mi'aqv, gux aac nor. Dauh gux gorngv, Se gengh longx jiex aqv. Mv nyei maengc longx haic nyei cingx daaih haih duqv mbuo daaih taux naaiv daaih. Deix muoz sieqv naaic daaih hnamv hnamv cuotv nyei. Zoux haaix naaiv gorngv se ninh nyei maengc longx haic cingx daaih duqv yie mbuo taux naaiv daaih ni nor hnamv cuotv. Ninh nyei dorc m'dauh cingx daaih naaic m'dauh gux, Gux aac, wuov meih ganh yiem naaiv aeqv, meih mv maaih dorn gu'nguaaz, mv maaih domh mienh diex maac muoz-doic la'haaix fai se nor. Dauh gux naaic ninh gorngv, O, yie daaih mv maaih gu'nguaaz lorqc. Nyei domh mienh naaiv yaac m'daaih daic lauh haic aqv. Mv maaih haaix dauh zengc njiec yie ganh yiem naaiv hnangv nor. M'dauh sieqv aengx naaic gaax, Wuov gux aac, meih ganh yietc dauh mienh gox mienh hnangv, meih yiem naaiv gemh, meih mv gamh nziex maaih mbing daaih maeqv meih, mv gamh nziex nda'maauh daaih naaic ngaatc meih fai se nor. M'dauh gux gorngv, Yie hnangv nor deix fuqv gamh nziex m'buoqv ga'naaiv laeh, la'buo horpc mv gamh daaih nitv yietc deix yie maah nor. Dauh sieqv hnamv cuotv wuov naaic, Caux naaiv meih yietc dauh gux hnangv, nda'maauh haaix nyungc zuqc yaac aengx gamh nziex meih hnangv haaix nor nor naaic m'dauh gux. M'dauh gux ninh jangx zuqc aeqv, O, yie gorngv dorngc hnangv lorqc naaic, ndau wuov zungv maaih nyei, yie zungv gamh nziex nyei mv baac aeqv, lauh lauh maaih dauh baav daaih taux naaiv ga'hlen, yie daaih zunc ninh mbuo biaux mi'aqv nor. Dauh sieqv aengx gorngv, Gux aac, meih maaih hnaangx nyanc nyei fai? Yie mbuo ganh meih tov deix hnaangx nyanc. Yie mbuo haiz hnyouv sie haic aqv nor. Dauh gux ninh aengx gorngv, O, jangx zuqc yie zungv mv gaengh nyanc lungh huaang. Duqv lauh haic aqv, yie mv duqv haiz jiex mienh qiex. Ih muonz mbuo i dauh sieqv taux naaiv daaih, yie duqv donx nyanc kuv haic ov nor. M'deix sieqv aengx hnamv mv tong. Yie naaic gorngv haaix naaiv waac hnangv nor deix, duqv donx nyanc kuv haic waac nor. M'dauh gux ninh gorngv, O, yie gorngv nyei waac se nyei eix leiz naaiv yie gorngv daaih se duqv mbuo taux naaiv daaih jauv jienv yie nyanc donx hnaangx nyei se kuv haic aqv nor. Hnangv naaic hnangv lorqc nor. M'deix sieqv muangx m'dauh gux gorngv gorngv ninh nyei waac aeqv se, la'buo haiz gamh nziex deix nyei naaic haiz haaix jangx, m'dauh gux nyei hnyouv guaix nyei. Naaic gau m'dauh gux naaiv ninh yaac qiex jiez, ninh yaac katv hiemx aqv. Mbuo mv dungx naaic yie camv. Yie mv oix naaic mbuo camv yie aqv. Mbuo naaic camv yie youz haic. Hnangv nor deix gorngv deix sieqv. Zoux gau deix sieqv naaic, ninh mbuo haiz gamh nziex aqv, mv baac m'dauh gux ninh yaac hnamv oix nduov m'deix sieqv dangh ninh duqv nyanc naaiv nor aqv. Ninh heuc m'deix sieqv yiem naaic gaengh ka'lau naaic zuov dangh ninh. Ninh bieqc wuov jiex gu'nyuoz biauv mingh zorqv deix njuov daaih bun deix sieqv nyanc nor. Ninh bieqc wuov jiex gu'nyuoz biauv mingh aeqv, mv deix i muoz sieqv cingx daaih gorngv ninh mbuo ganh gorngv waac. Viv m'dauh gux naaic muangx haiz gorngv waac daaih, yie haiz hnamv mv cuotv, yie haiz gamh nziex deix nyei naaic. Naaic zoux gau nda'maauh haaix naaiv ninh zungv mv gamh nziex, ninh zungv haih haeqv duqv biaux. Mbuo hnamv daaih ninh yietc dauh mienh gox mienh hnangv, ninh hnangv nor deix daaih yiem naaiv gemh maeng ndiev. Mv zeiz nyei loh, muangx haiz naaic nyuoqc aqv. Mv baac duqv naaic ca'baav mbuo bieqc zuqc dorngc gu'jorngx gux nyei biauv nyei mbaav nor. Hnangv nor deix gorngv. Gorngv gau ninh dorc gorngv, Viv gengh zien zeiz nyei naaiv, mbuo bieqc zuqc dorngc gu'jorngx gux nyei biauv nyei ca'baav. Yietc gau wuov kungx haiz ong gorngv, mv ndiev mbuo nyei laangz naaic maaih dauh gux gox nzengc aqv. Ziangh daaih yietc norm deix kouc, heuc yietc norm deix orqv, norm deix doqc cunh naaic. Zoux gau yietc laangz mienh naaiv yaac daaih nqemh mv longc yiem juangc laangz. La'buo zuqc mv dauh gux naaiv faaux mv jiex gemh daaih. Yiem gau mv jiex gemh lauh daaih ninh benx gu'jorngx gux daaih. Lauh mv lauh, kungx nor deix yaac zorqv mienh nyei orv nyanc hnangv. O, zoux gau maaih mienh daaih naaiv gemh camv haic nyei, camv buonc mv buatc nzuonx. M'daaih hiuv duqv dangh jorng gu naaic ninh zorqv nyanc orv nyanc nor. Yietc binc i muoz-sieqv yaac naaic gorngv aeqv, yietc binc i muoz-sieqv ganh gamh nziex, sin biv jiex nzengc nyei, gamh nziex daaih la'buo ganh qam jienv jaax yiem naaic, sin ndongc ndaangc zinx njuonv njuonv nyei. Wuov naaiv mv duqv aqv, Sa'baan nyungc geh zien hnangv naaic. Hnangv naaic bieqc zuqc jorng gu nyei biauv hnangv nor deix haih noic duqv piatv, hnangv haaix nor deix haih fungc nzuonx duqv ni? Mv duqv sic aqv. Naaiv mbuo oix zuqc daav faanx faqc daaih biaux taux cuotv, biaux taux duqv nzuonx hnangv nor. Norm ziangh hoc aeqv, buangh jienv dorng gu jorng gu, zorqv duqv deix njuov cuotv daaih camv nyei, heuc mv deix i muoz-sieqv njongc nyanc njuov aqv nor. Mv deix i muoz-sieqv aeqv, gamh nziex mv nyanc loh, mv siangx aeqv. Ninh mbuo hiuv duqv naaic se gu jorng gu hnangv, ninh mbuo mv maaih doic nyanc mv dauh gu jorng gu nyei njuov. Mv dauh gu jorng gu naaic ndongc haaix nyei yaac, ndongc haaix nyei aapv, ninh mbuo yaac mv kangv nyanc. Zoux gau ninh mbuo gorngv, Aav, yie mbuo ziangh hnoi daaih, mv ndau gemh naaiv gaeqv gau jou yie mbuo nyei buoz laaix hopv nzengc aqv. Yie mbuo oix mingh huaav maengx ndaaih hlen naaic mingh nzaaux dangh buoz nor, nzaaux nzengc buoz yie mbuo cingx daaih nyanc njuov oc nor. Dorng gu ninh gorngv, Mv duqv. Mbuo bieqc taux naaiv daaih mbuo aengx hnamv nduov biaux yie nor. Mbuo daaih taux naaiv mbuo daaih mv dorh haaix zanc daaih haih noic duqv piatv nyei buoz loh. Yie mv bun mbuo mingh haaix ndau aqv nor. Za'sieqv gorngv, Wuov yie mbuo gengh se mv zeiz gorngv nduov meih lorqc. Taux naaiv daaih meih nyei hnyouv longx aengx bun yie mbuo jauv meih bueix naaiv biauv, aengx bun njuov yie mbuo nyanc naaiv, yie mbuo laengz zingh camv haic, yie mbuo fungc hnangv nor deix biaux meih. Naaiv muangx jienv ndaaih wuov maengx bung mv go camv, muangx jienv naaic wuom mbui, haiz yiem faatv nyei hnangv, yie mbuo mingh nzaaux dangh buoz yie mbuo aengx daaih aqv lorqc nor. Dauh gu jorng gu gorngv, Yie mbuo maiv sienx meih, mv sienx mbuo i muoz-sieqv gorngv nduov yie hnangv. Mbuo hnamv nduov jiex maengx mingh mbuo biaux nor, maiv duqv, yie maiv sienx mbuo nor. Dauh sieqv dorc naaic ceix daaih gorngv nyungc, Gux aac, hnangv naaic gux meih mv sienx nyei. Yie mbuo yiem naaiv zuov meih, meih mingh zaangh wuom daaih bun yie mbuo nzaaux buoz oc. Yie mbuo nzaaux liuz buoz yie mbuo nyanc meih nyei njuov aqv nor. Dorng gu jorng gu gorngv, Mv duqv. Hnangv naaic mbuo hnamv nduov yie jiex maengx mingh zaangh wuom, mbuo aengx duqv maaih ziangh hoc biaux cuotv nor. Yie mv muangx mbuo, yie mv sienx mbuo nduov yie nor. Deix sieqv gorngv nyungc se, Gux aac, gux mv sienx nor, gux zorqv diuh hlang daaih ndoh jienv yie mbuo yiem naaiv biauv. Wuov nzunc siangx aeqv, gux mingh zaangh wuom, mv gamh nziex yie mbuo biaux aqv nor. Dauh gu jorng gu ninh hnamv daaih, Ov, gengh zeiz nyei. Deix sieqv naaic buoz-zaux yaac aengx mingh gau lai hopv haic. Gamh nziex hitv daaih nyanc orv mv kuh nyei. Ninh mingh zaangh deix wuom daaih bun deix sieqv nzaaux liuz buoz-zaux ninh nyanc orv cingx kuh nor, ninh hnamv hnangv naaic. Ninh cingx daaih lorz diuh hlang ndaauv nyei daaih, zorqv mv deix i muoz-sieqv ndoh jienv, bangc ndau ndiouh naaic ndoh jienv liemh mv deix i muoz-sieqv nzetc jienv naaic. Liuz aeqv, zorqv bung hlang dauh ndoh jienv deix sieqv. M'diuh hlang naaic se gengh ndaauv nyei. Liuz aeqv, ninh zorqv yietc bung hlang dauh wuov nzetc jienv daaih, yietc bitc mingh yietc bitc bungx jienv hlang gan jauv mingh. Ninh hnamv daaih ninh gan jienv jauv mingh aeqv, ninh yaac baeng jienv naaic hlang. Muangx haiz hlang njorngh nyei, muangx haiz hlang mv haih lunc nor nyei, ninh daaih hiuv duqv deix sieqv yiem jienv naaic nyei, mv haih biaux duqv cuotv haaix ndau nor. Ninh mingh zaangh wuom wuov loh, mingh taux huaav ndaaih hlen naaic mingh, yietc bitc mingh yietc bitc baeng deix hlang. Hnangv haaix nor baeng zuqc haiz hlang njorngh nyei hnangv, ninh nyei hnyouv hnamv daaih, Ov, deix sieqv daaih ziangh ziangx daaih yiem dingc naaic nyei hnangv, mv mingh haaix ndau nor. Zuov dorngh gu jorngh gu mingh piatv naaiv, deix i muoz-sieqv se nzauh gau aqv. Ninh nziex daaih kungx nor deix nyiemv, Dorc aac, daic aqv, mbuo zuqc gu jorngh gu nyanc orv gamh nziex haic nor. Ninh dorc gorngv, Meih mv dungx gorngv nzauh heix cung. Yie zingh zingx hnamv faanx faqv hnangv, meih mv dungx nzauh heix camv. Ninh dorc cingx daaih hnamv hnamv gau aeqv, ninh cingx daaih zorqv naaic hlang hei heng jaiv duqv hlang ndutv mingh. O, la'buo daaih zorqv naaic m'bung hlang dauh naaic daaih ndoh jienv norm ndiouh ganh hnangv. Nduov dauh gu'jorng gux baengh aeqv, daaih haiz hlang daaih ndoh jienv naaic nyei ni. Aeqv, gu'jorng gux cingx daaih sienx, cingx daaih mv hiuv duqv la'buo biaux. Mv nzunc siangx aeqv, la'buo zuqc ndoh jienv hlang naaic ndiouh aeqv, nduov jienv gu'jorng gux. La'buo yaac i muoz-sieqv biaux loh. La'buo daaih baeng zaqc biaux mv gan gu'jorng gux mingh wuov diuh jauv. La'buo simv gan ganh diuh jauv nor, daaih hungx jienv huaav ndaaih mbui m'bung naaic biaux nzuonx aqv. Biaux jienv mingh gau taux naaic ndaaih hlen naaiv, buatc naaic ndaaih se gengh jangv haic nyei, wuom daaih miuv miuv wuov. Ndaaih se gengh ndo haic nyei, jiex mv duqv, mv nzunc siangx aqv. Nzauh jiex loh, naaiv haiz gu'jorng gux yaac aengx zunc aav lamh aav lamh zaaic la'buo aqv. Mv beiv duqv fuqv oix hnangv nor deix zoux, biaux mv duqv jiex huaav ndaaih nor nyei ndongc haaix zuqc aengx zuqc gu'jorng gux zorqv siangx aqv nor. Da'bangc taux naaic ndaaih hlen mingh souv jienv naaic, nzauh nyei lorqc, nyei nyiemc nyei nyiemc nyei wuov, i muoz-sieqv nyei nyiemc nyiemc nyei wuov, longc qaqv heuc gaax maaih haaix dauh mv maaih, maaih haaix dauh maaih nzaeng nzangv fai se dorh la'buo jiex ndaaih oc, longc qaqv heuc. Heuc mv haiz haaix ndau maaih mienh dau nyei. Doix jienv norm ziangh hoc se maaih dauh mbiauh zangx cuotv naaic daaih. O, dauh mbiauh zangx se mienh gorngv loz-hnoi naaic mbiauz zungv haih gorngv waac. Dauh mbiauh zangx se youc nor deix hlo aac. Dauh lomh wuov ndau wuov ngongh hlo, mbiouh mbiouh nyei cuotv naaic daaih ngorngx jienv naaic. Naaic gaax mv deix sieqv mingh haaix ndau taux naaic daaih. Deix sieqv gorngv, Wuov, yie mbuo mingh wuov jiex gemh nzuonx, tov meih dorh yie mbuo jiex ndaaih oc nor. Dauh mbiauh zangx aeqv, ninh cingx daaih gorngv, Yie dorh mbuo jiex ndaaih, nyungc mbuo bun haaix nyungc yie? Deix sieqv gorngv, Yie mbuo yaac mv maaih haaix nyungc lorqc, yie mbuo yaac mv dorh haaix nyungc. Aeqv, meih dorh yie mbuo jiex mingh nor, njang hnoi meih oix nyanc haaix nyungc aeqv, yie mbuo lorz haaix nyungc dorh daaih bun meih nor. Dauh mbiauh zangx gorngv, Yie mv sienx mbuo gorngv. Njang hnoi mbuo nzuonx mingh, mbuo mv dorh haaix zanc haih daaux daaih naaiv aqv nor. Deix sieqv gorngv, Yie mbuo mv nduov meih lorqc. Meih gunv dorh yie mbuo jiex mingh, njang hnoi yie mbuo gengh zien daaih nyei, yie mbuo mv nduov meih. O, dauh mbiauh zangx ndongc haaix nyei, yie mv sienx, ndongc haaix nyei mv sienx deix sieqv. Ndongc haaix ninh mv dorh deix sieqv jiex. Zoux gau gengh se muangx jienv gu'jorng gun daaih, zutc jienv gan naaic lomc daaih, njunv njunh nyei ndongc haaix nyei mbui zutc jienv daaih yietc bitc hiem, yietc bitc zunc yietc bitc hiem. Hiem deix sieqv se nduov ninh. Mv nzunc siangx aeqv, ninh zuqc zaic ninh zorqv duqv nor, ninh daaih mv liouh aqv. Ninh daaih ndongc haaix zuqc zorqv daaih nyanc donx kuv kuv, nyanc donx biouv zungx nyei nor. Uv, yietc bitc zunc yietc bitc hiem, yietc bitc zunc yietc bitc hiem. Daaih nor deix njunh njunh nyei tiux jienv daaih. Deix sieqv muangx haiz gengh mv duqv aqv. Ninh dorc cingx daaih gorngv, heuc mv daaih mbiauh zangx nyutc tor, dorh ninh nyei nziex jiex ndaangc wuov ngaatc mingh, wuov ngaatc ziqc ndaaih mingh aqv, liouh ninh nqa'haav. Da'faanh dorh duqv ninh nyei nziex jiex wuov ngaatc mingh hnangv, maaih ninh yiem nqa'haav aeqv, ninh daaih laengz bun dauh mbiauh zangx nyanc ninh aqv nor. Dauh mbiauh zangx gorngv nyutc hnangv naaic duqv nyei. Ninh nziex ndongc haaix gorngv mv nyutc mv duqv, korv-lienh ninh dorc haic, heuc ninh dorc mingh hnangv, ninh yiem nqa'haav hnangv. Daaih mbiauh zangx nyanc ninh dorc aeqv, ninh haiz korv-lienh haic, ninh hnamv haic, ninh mv oix hnangv naaic zoux nor. Ninh dorc heuc ninh nziex, Meih mv dungx nzauh heix, meih gunv muangx yie. Meih ganh sic nyorng faaux naaic mbiauh zangx nyei za'daanx mingh. Ninh dorh jiex ngaatc mingh cingx daaih hnangv. Mv dungx gorngv camv aqv, gu'jorng gux taux naaiv hitv aqv nor. Ninh nziex mv duqv aqv, tengx daaih nyorng faaux naaic mbiauh za'daanx mingh. Mbiauh zangx se daaih youh youh nyei dorh jienv gan naaic ndaaih jiex loh. Jiex mbiaangx huaav naaic ziqc ndaaih aqv, ninh nziex se tiux cuotv jiex ziqc ndaaih nyei. Ninh nziex cuotv mingh naaic mv lauh camv aengx buatc ninh dorc ziouh jienv wuom mbiaangx naaic ndaaih hlen daaih sung buoz, heuc ninh nziex ken ninh dorc cuotv naaic ndaaih hlen daaih. Ninh nziex naaic gaax dorc aac, wuov dorc meih hnangv nor deix jiex duqv daaih? Ninh dorc gorngv, Yie mv zeiz nduov mbiauh zangx tor jienv meih jiex aqv. Yie daaih cingx daaih biu mingh qam jienv mbiauh zangx nyei duih jiex hnangv. Hnangv naaic cingx jiex duqv hnangv nor. Ninh nziex gorngv, Ih, nyungc se gengh longx haic aqv. Da'bangc dorc nyei hnyouv gaux. Dorc mv hnangv naaic zoux nor, hitv dangh mbiauh zangx daux meih zipv dorc, ndongc haaix ninh daaih nyanc dorc nyei orv aqv, mv nzunc aqv nor. O, daaih mbiauh zangx naaiv ninh daaih mv hiuv duqv. Ninh dorc zuov gan jienv dauh ninh nziex jiex nyei, ninh daaih mv hiuv aqv nyei. Ninh cingx daaih daux cuotv nor huaav wuov bung ziqc ndaaih mingh aengx zipv ninh dorc. Taux naaiv bieqc taux naaiv ndaaih mbu'ndongx ninh nyanc naaiv nor. Ninh daux mbiaangx huaav ndaaih hlen naaic mingh, doix jienv norm ziangh hoc mv dauh gu'jorng gu tiux taux naaic. Dauh gu'jorng gu cingx daaih gorngv, Meih siepv sic dorh yie jiex wuov ngaanc naaiv bung ziqc ndaaih. Yie oix zuqc taux zaaic m'deix yie muoz-sieqv mingh nor. Mbiauh zangx daaih dingh jienv naaic ndaaih hlen bun dauh gu'jorng gu yietc siangx nyorng faaux ninh nyei deix-daanx mingh. O, dauh mbiauh zangx aeqv, daaih laaic dauh gu'jorng gu zoux wuov deix i muoz-sieqv wuov dongh ninh dorc wuov dauh nor. Ninh dorh jienv jiex taux naaic ndaaih mbu'ndongx, ninh gorngv, O, meih laengz jienv taux naaiv, meih yiem nqa'haav, meih bun yie nyanc meih nyei orv. Mv nzunc siangx nyei yie daaih duqv meih nyei orv nyanc aqv nor. Ninh daaih ziex mbienv sin naaiv dauh gu'jorng gu ndortv naaic gu'nyuoz ndaaih mbu'ndongx mingh, dauh mbiauh zangx daaih morng jienv nza'baeng zoux yaac aax nyanc njiec wuov ndiev jaang nyei. Dauh gu'jorng gu naaic se daaih njang njiec naaic mingh ngauv ngauv nyei, ngauv ngauv nyei heuc dauh mbiauh zangx daaih yaac aax zorqv ninh nyanc, ninh ziangh zuqc daic mingh. O, maaih deix i muoz-sieqv la'buo cuotv naaic ndaaih hlen maiv ging, haiz da'nyeic seix maengc cuotv daaih loh. Haeqv gau la'buo gengh sin zinx zungv gaengh longx. Norm ziangh hoc daaih i muoz-sieqv daaih tiux hungx jienv gan naaic ndaaih hlen njiec aqv, mv nzunc siangx aqv. Mv hiuv duqv biauv yiem haaix bung mv baac hiuv duqv la'buo nyei biauv se yiem wuov ndiev wuov kang. La'buo daaih zimh jienv naaic ndaaih hlen, lorz jienv jauv nzuonx, gan jienv naaic ndaaih hlen nzuonx. La'buo cingx daaih hnamv daaih, Viv, jiex liuz mv nzunc siangx aqv, gamh nziex haic, mv gamh mingh gemh aqv. Haeqv gau la'buo siang nyei yiem naaiv mingh aqv. Gengh se maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc gong-bou leih dauh mv baac oix zuqc faaux gemh nor, se mv dungx mingh go, mingh wuov ndau fatv nyei dorngx hnangv. Liuz aeqv, lungh hnoi naaiv mbuo oix zuqc nzuonx nziouv. Mv dungx gorngv zuov aav lamh hmuangx nor nzuonx naaiv, hitv dangh lorz mv buatc jauv. Wuov nzunc siangx aeqv, mbuo lorz mv buatc jauv nzuonx naaiv gengh se faaux mv zeiz njiec mv zeiz nyei, kouv haic nyei nor. Liuz mbuo gamh nziex daaih, daaih mv gamh dingh aqv loh, daaih nor deix gan jienv naaic ndaaih hlen, zimh jienv naaic ndaaih hlen njiec, hnamv jienv njiec ndiev mv bung aqv, gorngv liangc se haih nzuonx daaih taux ninh mbuo nyei biauv nor. Njiec gau mv go camv aqv, yaac buangh zuqc i dauh mienh jangc mienh yiem ndau ndaaih hlen naaic zaeng mbiauz. Wuov nzunc siangx aeqv, se gengh se zeix mbuo mienh aqv lorqc, mv zeiz gu'jorng gux aqv. La'buo cingx daaih jauv mv deix i dauh mienh gorngv waac. Deix i dauh mienh naaic, ninh mbuo yaac zieqv mv duqv lorqc. Mv baac la'buo se gorngv mbuox mv deix i dauh mienh, la'buo yiem haaix nor nor laangz nor. Deix i dauh mienh jangc mienh aeqv, la'buo se hiuv duqv nor laangz nyei. La'buo gorngv hnangv naaic mv nzauh heix. Taux naaiv daaih se jauv yie mbuo yiem naaiv. Njang ndorm lungh njang yie mbuo nzuonx aeqv, meih gan jienv yie mbuo nzuonx mbiaangx ndiev yie mbuo nyei laangz wuov. Yie mbuo daaih mbuox jauv meih. Wuov nzunc siangx aeqv, meih nzuonx duqv taux mbuo nyei laangz aqv nor, gorngv mbuox deix i muoz-sieqv hnangv naaic. Muonz naaic la'buo cingx daaih yiem naaic jauv deix i dauh mienh jangc mienh nyei naaic. Zuov deix mienh jangc mienh zorqv mbiauz lungh njang, ceix daaih gan jienv deix mienh jangc mienh nzuonx mbiaangx ndiev mv deix mienh nyei laangz aqv. Mv deix mienh ceix daaih mbuox jauv mv deix sieqv nzuonx taux la'buo nyei biauv mingh. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Yie aengx gorngv diuh auv-nzueic njaaux nqox lueic zoux nyanc nyei gouv. Mienh gorngv loz-hnoi naaic se maaih dauh gux gox nzengc aqv. Yiem nor laangz wuov, ninh nyei nqox yaac daic nziouv nyei lorqc. Ninh ganh jauv dauh dorn hnangv. Dauh dorn naaiv daaih yiem cong-faix taux hlo, ninh nyei aa maa zoux bun nyanc hnangv. Gengh se lueic gau loh. Dauh dorn naaiv gengh liemh nor yienh yaac lueic mv nzaaux, liemh norm ndau yaac lueic mv gan ninh nyei aa maa puotv. Lungh hnoi naaic daaih hiuv duqv yiem ndau nziaauc hnangv. Ninh mingh jauv doic nziaauc nor, se nziaauc a'deix taux biauv yaac hiuv duqv mingh mbienv hnaangx caeng lorz hnaangx nyanc. Mv mingh haaix ndau nziaauc nor, lungh hnoi naaic yiem biauv daaih ziangh hnoi bueix jienv ndau coux, zorqv m'nqorngv gomv jienv ndau njormh hnangv. Ninh nyei maa yaac gorngv longx ninh yaac mv muangx, njaaux ciouv ninh yaac mv muangx. Ninh maa zoux gau gengh mv maaih faanx faaux aqv, naaic gengh haiz nzauh haic nyei. Duqv dauh dorn daaih nor deix lueic aac. Ei, naaiv hitv naaiv ninh nyei maa hnamv hnamv naaiv ninh aengx lunx nyei hnangv, ninh yaac zoux uix ninh nyei dorn cuotv yaac duqv nyei. Mv baac naaiv hitv naaiv se gorngv haaix nor ninh cuotv yaac daaih haiz ninh nyei hnyangx-jieqv gox jienv mingh aqv. Ninh cuotv duqv 50 lengh hnyangx aqv loh. Ninh hnamv daaih aqv, deix buangh zuqc ninh maaih baengc zingh, fai se ninh gox daaih wuov norm ziangh hoc wuov, ninh mingh zoux mv duqv gong, zouv mv duqv lai-hnaangx nyanc nor, ninh nyei dorn ndongc haaix nyei lueic, ndongc naaic nyei lueic hnangv haaix nor deix haih zoux duqv bun ninh nyanc ni, gengh haiz nzauh haic nyei. Zoux gau naaic maaih hnoi ninh heuc ninh nyei dorn mingh wuov ndiev suang mingh mbatc mbiauz daaih bun ninh nyanc. Ninh dorn ndongc haaix nyei lueic mv mingh, daaih dorh naaiv gorngv dorh wuov bienh. Ninh nyei maa cingx daaih gorngv, Ov, dorn aah, meih mv dungx nor ba'laqc lueic. Aa maa haiz maengx laangz mienh gorngv aeqv, ndiev maengx suang naaic maaih mbiauz camv haic nyei. Da'faanh mingh taux naaic mingh mbuo zorqv gaeng daaih kuangx jienv diux bungx njiec mingh aeqv, mbiauz daaih nyanc aqv nor. Ninh dorn heuc gau yaac daaih ziangh zuqc wuov mv lamh bienh naaiv, ninh ziangh zuqc wuov daaih lorz diux daaih dorh jienv mingh ndiev suang mbatc mbiauz. Mingh taux ndiev suang naaic lorz wuom-domh naaic daaih, haaix norm dorngx maaih ndiangx-laangh nyei wuov norm dorngx wuov ninh yiem hnangv. Ninh zorqv gaeng daaih kuangx jienv diux, bungx naaic diux ndortv ga'ndiev wuom-domh aeqv, zorqv diuh gan cipv jienv ndau wuom-domh hlen. Ninh daaih zueiz jienv naaic la'bieiv-zorng ndiangx-gorn laangh nyei naaic zueiz jienv naaic njormh zuov aqv. Mingh se nziouv nyei, yiem naaic an jienv diux naaic daaih mv mangc aqv loh, mbiauz nyanc nzengc meih nyei wuom-gaeng mv guaih. Ninh zuqc yaac mv hiuv, ninh zuqc daaih mv mangc aqv. Zoux gau a'deix hmuangx hiuv duqv zorqv ninh nyei diuh gan daaih aengx ndaam jienv nzuonx hnangv. Nzuonx taux biauv yietc dauh mbiauz mv duqv bun ninh nyei aa maa. Ninh nyei aa maa gorngv, Uiv, dorn aah, gengh nzauh haic nyei, meih naaic hlo nzengc aqv. Taux ziangh hoc longc auv aqv, haaix nyungc yaac mv haih zoux. Zoux haaix nyungc yaac nor deix lueic, zoux haaix nyungc yaac zoux mv benx. Aa maa hnangv nor deix haih orn fim yietc deix nyei nor. Hnangv naaic lauh deix aa maa zoux mv duqv maaih haaix nyungc nyanc. Ninh dorn aengx dau ninh maa, Aav, gengh se aqv. Mv maaih haaix nyungc nyanc se mv zuqc nziuc maah, mv zuqc kouv maah nor, nor deix dau ninh maa. Zoux gau ninh maa yaac aengx heuc ninh dorn mingh wuov jiex lomc mingh gaeqv zaangh. Mv gaeqv zaangh a'hitv deix mv maaih zaangh buov. Naaic daaih zapc zuqc heuc nyei lorqc, heuc ninh dorn yaac mv mingh. Zoux gau maaih hnoi ninh maa daaih ga'sien ba'laqc heuc, daaih funx dingc hnyouv heuc taux duqv ninh dorn mingh gaeqv zaangh nor. Ninh dorn mingh aeqv, dorh jienv nzuqc daaih mingh taux wuov jiex gemh naaic mingh. Youz m'daaih aengx lorz ndiangx-laangh haaix ndau, ndiangx-gorn laangh nyei wuov bueix jienv wuov njormh aqv. O, a'deix lungh aanx zouv lueic mv nzuonx lorz hnaangx nyanc. Zuov a'deix aav lamh hmuangx cingx daaih gaeqv i diuh ndiangx-dorn faix nyei daaih huon ndaam jienv nzuonx zoux deix leiz zingh hnangv. Nzuonx taux biauv ninh nyei aa maa buatc naaiv, ninh nyei maa gengh se nzauh jiex. Ziangh daaih hnangv maaih naaic youc nor hlo youc nor henv naaic. Zinh liangc meih gaeqv duqv zaangh ndongc haaix nyei camv ndaam jienv nzuonx maah. Ndaam i diuh ndiangx-dorn faix nyei zuov youc mv gaux ndaam. Hnangv haaix nor deix daaih zoux duqv gaux nyanc nor hiemx ninh dorn. Ninh hnamv gau, haiz nzauh haic nyei naaiv buov duqv fungc haih hnangv nor deix zoux. Mv duqv naaic dorn hnangv naaic hngongx hnangv naaic lueic. Ndongc haaix zorqv lorz duqv dauh mbuangz guaiv nyei jienh nyei, mv nyungc cingx daaih haih tengx duqv ninh hnangv nor. M'maengx bung laangz naaic se maaih dauh sieqv, la'buo zunc daaih aengx i siec maac ganh yiem. M'dauh sieqv youc jienh haic oc. Ndorm muonz nyei gong naaic daaih mv gorngv aqv. Buoz-zaux aqv gengh se zoux duqv taux, huo duqv taux haic nyei. Zoux haaix nyungc youc jienh youc haih zoux aqv. M'dauh sieqv naaic se buatc m'dauh gux, buatc m'dauh gux naaic se maaih dauh dorn-lueic aeqv, m'dauh sieqv naaic mangc mangc youc korv-lienh m'dauh gux nyei. Yie m'dauh gux naaic se yungz duqv dauh dorn-lueic hnangv naaic. Buatc m'dauh gux gox nzengc aqv, ganh mingh zoux gong la'haaix, ninh youc buatc korv-lienh haic nyei. Za'gengh m'dauh gux naaiv ninh hiuv duqv maengx dauh sieqv naaic jienh nyei. Ninh cingx daaih mingh lorz buangh m'dauh sieqv nyei maa naaiv gorngv waac. Ninh hnamv daaih ninh nyei dorn-lueic haic. Ninh mbuox m'dauh sieqv nyei maa, tov m'dauh sieqv nyei maa naaic zoux hnyouv ndaauv deix mv dungx nqemh ninh nyei dorn aqv, bun ninh nyei sieqv daaih longc ninh nyei dorn. Longc jienv ninh nyei dorn nor, haih duqv dauh mbuangz jienh deix, nziex haih cingx daaih goux duqv ninh, goux duqv jaa-dingh hnangv nor. Dauh sieqv nyei maa hnamv hnamv ninh yaac buatc m'dauh dorn hnangv naaic lueic aeqv, gamh nziex a'deix longc jienv ninh nyei sieqv, bun ninh nyei sieqv doh naanc, bun ninh nyei sieqv kuei haic. Ninh haiz korv-lienh ninh nyei sieqv haic nyei, ninh yaac mv gaengh gamh dauh m'dauh gux. Mv baac m'dauh sieqv yiem ndiev maengx gaengh kouv-lauh naaic, ginv lai ninh kouv loqv haiz ninh nyei aa maa jauv m'dauh gux yiem naaic gorngv waac aqv. Ninh daaih yietc zaqc bieqc daaih ninh gorngv, Aav, mbuo gorngv nyei waac yie haiz nzengc nyei. Se baav zuov yie mbuo nyei maengc hnangv mv bei. Yie zungv, mbuo zungv maaih hnyouv daaih taux naaiv daaih lorz yie nor nyungc, yie zungv daaih mv maaih gorngv nqemh mbuo nyei dorn lorqc. Longc se longc hnangv maah nor. Dauh dorn nyei maa aeqv, gengh se haiz m'dauh sieqv mv nqemh ninh nyei dorn. Ninh haiz longx hnyouv haic aqv. Ninh gorngv, Viv, nyungc gengh se haiz longx jiex. Laengz zingh camv jiex loh nor, yiem naaic daaih la'buo cingx daaih daav jienv sin-jaa. La'buo mbenc diuv daaih bun hopv jienv, bun m'dauh sieqv longc jienv m'dauh dorn. Lungh hnoi naaic m'dauh dorn mv zen daaih nor deix ziangh hnoi bueix hnangv, lueic mv zoux haaix nyungc lorqc. M'dauh sieqv naaic ninh zouv zuoqc lai-hnaangx nzengc daaih heuc ninh nyei aa maa nyanc. Ninh aa maa yietc binc nyanc hnaangx, yietc binc jauv ninh nyei mbuangz naaic gorngv waac. Naaiv se gengh mangc nyaam maaih hnyouv ndaauv hnangv. Dauh dorn naaic daaih ziangh ziangx meih daaih hiuv duqv ninh dauh dorn lueic. Maaih maanc mangc meih ganh hnyouv ndaauv maanc dorh maanc njaaux gaax ninh. Muangx nor se muangx, mv muangx nor daaih mangc mbuo ganh zoux nyanc hnangv naaiv. Mbuo mv mangc duqv ninh aqv nor. Zoux gau ninh, ninh maa naaic nyanc hnaangx, ninh maa aengx gorngv nyei heuc ninh mbuangz hiux deix hnaangx mingh wuov jiex bun ninh nyei dorn nyanc nor. Ninh mbuangz gorngv, Aav, naaic ninh oix nyanc ninh oix zuqc haih zoux nyei. Mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc haih zaqc zuov zoux uix ninh lorqc. Naaiv mbuo oix zuqc lorz faan faqc daaih heuc ninh njaaux ninh zoux gong cingx daaih maaih hnangv, mv zeiz nyei. Yietc liuz hnangv naaic nor mv duqv nor. Mv nzunc naaiv ninh mingh taux ninh gorngv nduov ninh nyei nqox. Ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox, Ninh daaih zoux mbuangz aqv, ninh daaih gau, ninh nyei aa maa bun duqv ndunh jiem ninh ndongc haaix nyei hlo. Ninh dapv jienv ninh nyei sin nyei lorqc, bieqc ndau hun naaic mingh, gauh ndortv ndau hun yaac ninh ndongc haaix nyei lorz lorz mv buatc nor. Ninh nqox daaih korv-fiqv jiex luv wuov, meih haih mingh gauh jiem ndortv haaix ndau nor. Ninh auv gorngv, Yie gauh ndortv ndau hun yaac haaix norm dorngx yie yaac mv jangx nyei. Meih gan jienv yie daaih lorz gaax maah nor. Ninh nqox daaih dorh jienv nzuqc ngau mingh mbietv naaic yietc norm hun mbietv njang nzengc lorz mv buatc ndunh jiem. Zoux gau naaic auv gorngv, Nyungc naaic hnangv naaic mbietv nzengc lorz mv buatc naaiv gengh naaic jiem naaic ninh haih mingh nyei. Mv duqv, naaiv oix zuqc porng hnangv. Baac naaic bieqc ndau nie nyei, mbuo oix zuqc porng naaic nie ninh cingx daaih cuotv nor. Nduov ninh nyei nqox daaih zorqv porng daaih ndaam jienv porng mingh naaic hun daaih hnoi-hnoi naaiv deix porng. Naaic auv heuc gunv maaih maatc porng oc. Maatc porng muonz nyei, porng longx nyei lorz cingx buatc mv zeiz huon porng cou nor, aav dangh mbuo yaac lorz mv buatc korv-fiqv haic nyei nor. Nduov ninh nqox daaih yiem wuov ndiev hun jieqv porng taux mv jiex hun dauh nzengc mingh. Porng porng porqv porqv ndongc haaix nyei muotc. O, nzunc siangx aeqv, duqv yietc norm hun daaih porng duqv ndau daaih ndongc haaix nyei yaauc, ndongc haaix nyei longx aqv. Ninh auv hiuv duqv dorh naaic mbiauh nyim mingh haaz jienv hnangv. Zoux gau ninh nqox gorngv, Wuov naaiv gengh lorz mv buatc jiem hnangv nor zoux. Ninh auv gorngv, Mv nzauh heix lorqc, gunv maaih maanc mangc nor. Ninh auv haaz jienv mbiauh nyim naaic daaih gunv zoux, mbiauh yaac cuotv nquaah daaih. Gunv hlo, ninh auv yietc daaih nor deix mingh fioux jienv hiaapv jienv miev. O, zoux gau mbiauh baeqv mbiauh yaangh aqv. Ninh auv se daaih gorngv mbuox ninh nyei nqox, Ni, mbiauh yaangh daaih naaic se daaih benx jiem maah. Naaiv hitv naaiv mbuo siou duqv cuqv daaih mbuo dorh mingh maaic nyaanh, maaic zinh daaih aengx maaiz duqv jiem ndunh aqv. Naaic se jiem se hnangv naaic aqv loh nor. Ninh nqox se a'heiv gau aqv loh. Ninh hnamv daaih ninh zungv haih zoux duqv jiem nyei nor. Yiem naaic ninh cingx daaih nor deix jienh nor, ninh hnamv daaih ninh oix zuqc longc qaqv nyei zoux gong cingx daaih duqv zinh nyaanh camv. Zuangx duqv naaic mbiauh yietc zeiz camv aqv, cingx daaih maaic duqv zinh nyaanh yietc zeiz camv nor. Yiem naaic daaih ninh daaih jienh nyei daaih yiem jienv hnoi-hnoi nor deix mingh jauv jienv ninh auv zoux gong zoux nyanc zoux hopv, maaih njien-youh baengh orn jienv nyei daaih. Mv diuh gouv naaiv aengx gorngv nzengc mbuo naaiv oc.